shɛli polo ma nimaani ka suhudoo be. N yurilim ni be shɛli polo ma nimaani ka suhuʒii be. Nimaani ka suhuʒii be. Kaman nyɛ dini ka yi po taɣi ka po ti ni n woligi ti. Chɛliya mini o, kaman ŋuni n-nyɛ man yuba, ŋuni n-nyɛ n nyɛvili. N nya shɛli ka yɛri ma, Wayo man gbaai nya li. Tɔ amaa yurilim niŋdi ma shɛm ŋɔ, di suhu chɛliya n taali, wayo chɛliya m paŋ ma. Yurilim kɔbiliga, wayo di kana ŋɔ, yurilim kɔbiliga. Dari ni ka n chaŋ, mɔɣu ni ka n chaŋ, chuɣu ni ka n chaŋ. Oo pagɔri baa, a sa yiya ka bi kuna maa, a ni kuna di niŋ a ni a be binshɛɣu ni m-bala bee o yi mi n lɔɣu ni. Shee ŋɔ maa ni ti pun gbaagi ka a kpi, mani n-gbaagi ka a kpi, ka ti gbaagi gbaari, yi bi ka chɛ ma lɔɣu ti ma. Bin chɔɣifu ŋɔ yi ŋɔ zaa a ba gɔri shɛli a ni pili gɔbu maa yi ŋɔ zaa bi wum a damli yim na kɔi ka a ni ŋma lɔɣu ŋɔ kɔi hee cha yima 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 Gbaai kom maa ka ti paai n gbaai yaɣa sa chaŋ yaɣa sa chaŋ yaɣa chaŋ yaɣa sa chaŋ ti je ka ti kuna lihimi wuntaŋ ni za luɣu shɛli lihi wuntaŋa. Wai Naawuni yu bia ŋɔ ka o ba kani zuŋɔ a bin a dim naa ku mali suhu piɛri nyini ni ku di wahala shɛli n kpa ko gari o na ka o chɛ ka di bahi yoli bia ŋɔ ka o chɛ ka kom maa ka di bahi yoli kom ŋɔ dan tooi ku bukaata gba di ku tooi ku bukaata dama o ni yi ŋɔ maa mi mi o ni o tabi nandi shɛli o daɣu shɛŋa ka zaŋ ti kpɛm diɛma lɔɣiri wai kai taai pɔ siɛrigu di bi viɛla. N di bɔrila ŋun su shitɔɣu ŋɔ. O kani mani m-beni. Tɔri niŋ nyaɣisim pam alaafee. Ni alaafee, bɔ n-taasi na? Bɔ n-taasi na, ni yɛli din taasi ma na. N sa dala filim yaa ni buɣiliɣiri ka n sa zaŋ kuli ka di ti wani maa ti ŋmɛra. N sa lama hali yɛn kpi. To ni n lahi ni yɛn kpi wani ŋɔ naami ka n zaŋ tuhi zaŋ pahi ka di yɛn ni ni din ku yina. Mi a ka di yi niŋ ka di ku yina yaa n mi ni dali sitɔɣu shɛli ni zaŋ kana laa sitɔɣu maa n-ti taɣi kasali. Di zuɣu ka n dɔɣi n kana n ti zaŋ wuhi a maa. Lala, ha di wani ka taali wala. Dama ti gba pun niŋdi kasɛti din maa bee ti kuhiri a maa. N tooi chana n daŋ ŋɔ ka ku n zaŋ chaŋ ka di bi viɛla. Yi ʒi ka chaŋ ka ka bi viɛla, yi ʒi n-labina ti yaa ŋɔ nya n-taki. Laa nyɛla. Amee yan paai di wani maa n so n viɛla. Laa. Ka paai tu ŋɔ m-bi viɛla. Ka viɛla. Tɔ di bi niŋ bɔzugu. Tɔ. Amaa buku liɣiri n ka bɛni ni n-taki. N ya ka m ba. Mari din ku din ka lan piti ma maa. Eh mi kan ki ʒina ni n-taki i bɛn kpaai tuumi veela. Kaman di dia 1 and 2 maa zaa n zaŋ labisi ka di n-taki bin paali 1 and 2 zaa ni dia mani labi bee maani. Ai yuŋ maa bi sa moon la filin shɛli ni gonda yɔŋ da sana. Din mini sa wum la n suhu sa paligiya pam di zuɣu lihi pii ti ma. Yɛtɔɣa maa ŋmanila cheche ŋɔ yi ba cheche ŋɔ yi ŋmaligi m-ba ninsal sola. I so wumla filim ka ba moona ni gonda yɔŋ da sani. O kira bo la man zaŋ buɣi ligiro maa n-labisi ka zaŋ gonda yɔŋ da sani maa n-ti. I ya bala bɔna, cheche ki bana. Cheche m-bana. Ah, i vihi so ŋɔ ni cheche ki bana. Dama man mi ka ninsal so ŋɔ n-ti tɔɣisi o ni tɔɣisi shee ŋɔ maa, cheche maa m-baari lala ninsal maa ka ka lala ninsal maa m-baari lala cheche maa. Di ŋmanila cheche m-bayi din che ki tɔɣisi la. Sun toori m mari bee na ka alaafee ba ku ti zaŋ ka n yaɣili ma ŋɔ wala. Wai buɣim ni ŋme ka tɔrili maa sheegi. Oi ŋun ma. Dabi m be wum bo ka. Ama Dagbaŋ doo ŋɔ ma ŋɔ mi nya i piri maŋ ni tɔɣi ma ni m piri maŋ n tɔɣisi wa ki wa ti la. I chana n da ka sa ka n kpɛŋ tɔɣisi ni suuli o paɣisi mira. Ka gba mira. I gba mira. Wai. Dabi ka sa ti mali ka N je je ka sa yi taɣi ka sa yi. N chɛ ti ti ka ka ti doori naɣ mari i naɣ ŋɔ la ba yi yaa ka chɛ buni. Alaafee kai maŋ ka alaafee nyɛma. I dala mi maa bugu ligiri bee bugu ligiri ka ka nya n-taki ka mi la ka n zani tima i ni je n diɛma ni jirima i na bo chɛ ka n bo shi chɛchɛ ka Jira nyaŋ kan ma ya. I pa ŋɔ yi ni taki. N yi I na ma ba to ŋɔ ma ka na ba ma shi. Ka ka sa tima tima ni. Wai an ba ma Ka ka sa tima tima ni. Ka ka la sinɛ i bɔsigu ŋɔ sa ka n gbulgu ma ŋɔ u wala. Sa ka ka sa tima tima Ma pa gara nyɛ ma pa to pu. I pa n gaari ma ma keke ma ŋa. Naa nyam goshi shɛli ti Naawuni n ti pala wai ba Shade. Na yi sara kuma ti bola soma rani. Sheki ku paani nyam ku to yali kuno sheki ku paani Masalan pa. Masala pa. Dinna daŋ nyo ba ali ali kaya ŋun din ni tɔhigi nyo bini maa shee di ba kiini ŋɔ ka n kaani ba ka o nyaangi masa n ʒini o ka i chana puusi ka n saki ka i yaa ma ni di bɛ ni soohila ma i so chana n da bugi bugi ligiri i chana n da bugi ligiri mun so dɔni ka Mohammed ʒiya n yaa chana ni i ʒi ka min kuli ka part 1 veela ka part 1 part 2 bi veela man tɔri ka taali ka ta ki bugi ligiri maa nɔ I na ya di biɛri bi so la ba so mooni la ni gonda yɔŋ da sani. Di maa maa zaa ka n taki gonda yɔŋ da sani ti mini na jin wula la. Nyɔ naŋgban suri ŋɔ nyɛ o chɔɔ ni gba masa chɔɔ ni masa chɔɔ ni ŋɔn di ni sɔrigi nyɔ bini nyini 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 nyɔ sayo nyɔ asuba yoori nyɔ sayo nyɔ asuba yoori. Ma ya tin ma mo. O chani gba ka na chɛ chɛ kɔbiri ku ku yaŋ ku baŋ ni kama i kya i kya i kya ma ya tɔɣa yɔri i bi wa shɛla dabi shiri dani i bi wa dabi shiri dani i bi wa shɛla i bi kuma ni. Gafara Usman din beni i ba o ni daa da kasɛs maa na ka ti yuli maa ni di bi viɛla di zuɣu zaŋ labisi Tamale. N yɛn yɛli ya mi ka yi chaŋ Tamale nti yuli bɛ ni kɔhiri kasɛsi shitɔɣu kam puuni. Ni dee ni nya ka yi baaba mini so mali tiba ka yi ku gbaagi o n-kpe loori ka yi labina. Yi wumya bo? Domi o ni chaŋ ka puŋ n-nya li, o mi bi kunna. Mi mi gba mi baaba yɛltɔɣa. Ku chamiya, yi ku chaŋ yi yuli ya kasɛsinima maa shitɔri maa zaaha ni. Bɛ ni ku kɔhiri di shɛli kam, yi yuli ya, yi kuli nyo ka yi gbaagi o ka yi kpɛna, di lan ka yɛltɔɣa shɛli. Wula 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 yɛltɔɣali. Ka wula ka a gbubi a namdanim kpɛna dundɔŋ ni? Bɛ bi bɔri doo la, doo chaŋmi. N chaŋ. Ma. N chaŋ. N yiɣimi. Bɛ bɔri maa, bɔnda ka a leei tim? N ma ni chaŋ n chaŋ ni ti taɣi kasɛti maa ka bɛ yɛli ma yaa ni n ku taɣili ma yaa n ŋmari ʒiri. Man yɛli ma ma ai ma ni to n paɣa to guŋ ko ŋun yɛli ma ni ʒi ka ŋma ka so yiɣisi ma bɛ bi labisiri ʒiri niŋ noli o ti yɛn ka wɔbi tapaɣa n nyɛ o fiɛbi tingbani ni din nyɛ n pii ka sa ka o ni ku zaŋ yi ma ni zaŋ yi ŋun ni ku zaŋ yi ka n zaŋ kasɛti maa yina ka o doma gbaŋ doya. Ka m boogi nimaani ka o ni ʒiya. Bia bɔri maa, ka nyin tooi niŋ o zaaha, ka boli lan chɛ a yiɣira. Ni yiɣi ŋɔ maa. Domin a ni nyaŋ ninsala, di yiɣibu lan nyɛ din ka a yihira, m ma ŋmala ʒiri. Di yiɣibu, di yiɣibu. Awa yɛltɔɣa shɛli beni. Di yiɣibu. Yɛltɔɣa shɛli beni. O ku saɣi ya din niŋ. Ka lala wumma ni yɛli ma yaa, di chaŋmi. Ka o ti ni nyaŋ ba yaa maa, ka o chaŋ ti ni o zaŋ sitɔɣu maa lan na. Ma na yɛra ka yɛli yaa, a ku tooi niŋ a ku tooi niŋ ni n no niŋ ka chaŋ ti zaŋ ŋun su sitɔɣu maa na. Shɛŋa nyɛ zuɣu o ŋmanila o ŋmanila dikpuni. A tooi niŋ lala. Ka yaa fa ma lala m ma. Ma yaa fa a noli yeemi ka wari noli ŋɔ ni a ba m bi mali ni nyingo waɣa ka ban kari ŋɔ nyingoli ŋun suhu yiɣisi ma niŋ kum na ti pahi chɛra tiŋgbani ni. Yurilim kobiliga. Amaa n yɛli na maa, Naawuni mi ni tali, Naawuni ni tali binshɛɣu din nyɛli ka tooi n jɛli. O yuhimi una, man mi yuhi hal ka ti kpani ma niŋ tiŋli ni ka a kpɛhi. A kpaŋdila maŋa n yɛri shɛm maa, a bi yiri nyaaŋa. Hal ban yi ni kpi alichana ka nyɛ buɣisira mi. Amaa n ku taɣi kpaai ka Aba. Amaa yi chaŋ waya maa woli m-bɛri ka di kuli kpe ka n kpaagi a nuu ni ka a kpɛna ka di chaŋ ka na bi chani. A ku tooi kuna lihi maa binshɛɣu. Amaa jamaara a kuma. A yi zuŋɔ daba ayi ti shinkaafa nim ŋɔ maa di liɣiri maa di kpala n du pam sama wali sama zuɣu ti daa ku niŋ din bala la zaŋ chaŋ di daa baai kuriga pihi ni anahi am ka ti ku diri wahala be buɣum ŋɔ ni tam shɛli kam to tani din ti ku nya shinkaafa ka ba bee nyɔri ba man ni yɛn nya ti taɣi daguli biɛla bee ti bi alahaji ayaana o ni tiri shinkaafa nim o di ti toya ti nya dimi gba bɛ o din yɛn yi jɛri liɣiri ni din yɛn binshaɣu maa nyɛ binshaɣu man yaa yɛn yɛla mi a yɛn saɣi zama nyini yuwa yi dam maa hali. To ka a yooi ti paai ka ko baŋ ni a yooi ti bili kpi bɔhimma ni bɔni. Yɛma o bi bahiri ti maa o ni zaŋ ti yi ŋɔ na hali ni ni zuɣu duu ŋɔ na shini ti ti ʒɛri li pam. Yɛma ʒɛri naai wo tinima ka dari naai tinima ka wuna naai tinima ka zom Naawuni ti na kana bihi ka di be ti shɛm maa ti yi dɔɣi bihi wula n nyɛ li. To di zuɣu man ni yɛra maa man pala ŋun lee kpe m ba du sani o man ku lahi kpe man kuli ku kpe n-ti niŋ pua n-dɔɣi ka ʒiya ni mani yɛn dihi m bia ni na dihiri m pu gaŋ ŋɔ maa di saɣima hii n zo nyini bɔri yaa nyini ni tooi kpe n-ti dɔɣi a bia. Nyama maa ku yɛli shɛŋa maa dini n-nyɛ li a daŋ ma la yɛlibu zuɣu gba n naan daŋ a li yɛlibu a ni ku yɛli shɛŋa maa dini n-nyɛ li M busim bo m-bala dobo m-bala ka a be o yiŋa binshɛɣu kam ŋun bi mi din niŋdi shɛm yɛri ni o yi kuli chaŋ tiŋbi ti kaai ka di zaya ka o di. Ka a yi ŋɔ doo ŋɔ maa ka a be o yiŋa ka lee diri wahala ni nyin duɣiri zaandi o ka o kunna ti dira. Ti mi ti kpa be kakaoni ŋɔ ka di nyɛla ti ni yɛn su li. Ŋun bi mi di niŋ la di niŋ la o ho. Ka ti na bi gbubila bihi ti nuhi ni ka di be shɛm maa a yi gbubi bia a nuu ŋɔ wula ka di yɛn be a. To baŋ ma ŋun ku lo mali noli mini nana. A zaŋ kpɛhi ka a min o Ai di pira ma zuɣu yaa. A dabiti kɔŋ kpɛ. Ai kai jɔ sasa man ku bɛ noli. La. Oi. Oi awuya. Man ku bɛ noli. To ka chaŋ de. Oi. Oi shinkaha oi. Na shinkaha kuli ne na. Bi ma ni ti sasa wala bɛ shinkaha wala. Gafara. Kai. An tile ma. Na. Yin bɛ wala zɔri. Na na. Alaafee. Alaafee n ba na na ti nya. Eh? Na ti nya. Bɔyi niŋ yɛma. Man ku ba man ku jɔ ko ti ka ni ka ti poya. Na ku na shi na iso na ku jɔ ma na. Binshɛɣu mi bi niŋ yɛma. Na na ka na ku jɔ n ba ma shɛɣu na. A mi so saɣa ya pam. Mo ya shɛm maa di ŋmanila so saɣaŋ yɛltɔɣa. To chɛma chɛma. A nyɛ Dagbanli puuni zuɣu biɛhigu nyingoli ma ka awuya N ku biɛla ka nolɔri ku chaŋ di Paɣa nyaaŋa bɛ ŋɔ maa o naan kpɛhi bindirigu ŋɔ ka lee chaŋ ka kana. Ai chaŋ ku kulli. Na. Ai ku kuli. A ti niŋ yiŋa kuli ka binkɔbiri saɣim ma. Ai ku agai. Agai. N ti lo noli ka di kpɛma asibili yini ha. Nyama bindirigu yi miri a noli ŋɔ maa a bi ti yiɣisiri ka ka a Na ti nya. Ai ŋɔri ka time lee fuɣim na ka. Na ti nya. Ai bindirigu ŋɔ chaŋ ku mali li ka di miri kpɛma. Ai di chari nyun kpɛma. Ai ti lo noli asibili. N kpuɣiri n tom kan gba chaŋ kana ni chɛ ka di n kanna. Zaŋ gba ka yɛn larigi. Wai, kasa. Ngai, akai. Akai. Suka ni bindigu na nyɛ. Wai. Oi. Oi. Burin shinkafa da rama n bala gba. Kasa. Eh? Sampara bindirigu kpaari nimda. Shɛba kpahibu. Baluli baa bi ŋmani badariga, jɛkura bi ŋmani jɛngbuni, ban damda tɔɣisiri ku ŋmani niŋda, baluli baa bi ŋmani badariga, danyuri fila chuɣu maa n-chɛ ka bɛ turiti danyuri bɛ zaa ŋɔ. Awuya, yɛn labi ka zuɣu pili la. Ni paɣa zani n-lu ka kpaɣiya ku kpiɣi fɔŋ. Aa, di bɔŋɔ ŋuna. Ka ŋun di bi boli ma. M bɔla. Yɛli ti daa je bihi. A yi ti du nti boli ban damdi yuya ka n teegi. Ti yiŋɔ baaŋa ŋun daa ku kpe timpani ni saɣili ban damda saɣimiya ban damda bari m-bala. Ban damda. Oi, ma ni chaŋ ka bihi maa ʒi nimaani yino ni ŋun bola paɣa bonje ni o ku laɣi bipuɣimbila ni o bi siɣira. Man yɛli ti ni daa nyɛ bihi ni daa yi bɔri bipuɣimbila ka o zaɣi a yɛn gbaai baando zuɣu ʒi yɛn zaŋ chɛ ka di kuui. Ka a niŋ yɛli mindi naanzua m-baɣisi li. A yi bɔri bipuɣimbila so, o ti chaŋ ti damdi n-dunduli ka a niŋ muɣisi di ni. Ni kuli. Chaŋ ti suui ti noli. Chaŋ ti suui ti noli. M ma noya noli. Ni kuli. N tooi bɛ ya. Kamina kamina lamina. Lamina. N lo noya ka bindirigu naai. Oi. Asa polo ŋɔ, a lee larila noo ŋɔ shɛm ŋɔ bee? Eh, alaafee ka n di n bɔla ŋɔ. To. Eh, zuŋɔ daba ayi wula ka a bi di ka a bi kpɛna bɛ mi ku doli yuŋ n lihira soli n lihali halli Bua n-yɛn ti kɔrisiri m puuni ka n yiɣisi ka baŋ ni bua bala. Wula zuɣu ka a bi lan kpɛrina? Hmm? M ba Adu, n daa bi yɛli ya n ka alaafee. N ka alaafee. N zuŋɔ gari shɛm n ka alaafee. Tima ka man na ku valivali ka di duu maa. N ka alaafee. A yɛli ka alaafee? Ai, n puuni. Ka puuni ka alaafee di zuɣu ka di zuɣu taɣa ka a bi lan kpɛri. Ee, maa ni tooi kpɛri a duu ka di ti yiɣisi ma ka n zaŋ maŋ wolisi. Di zuɣu n yi di dɔni duya n wolisira ma di so. Di zuɣu ka m bi kpɛ maa na. Ka a ni daa baŋ ni a mali puuni maa a daa bi yɛri ma ka shiri ma ka n kpuɣi a na yili ŋɔ ka di ti zam na a puuni m-biɛla. Daanzu m ba du a ma yi. Ee, a yɛtɔɣa ŋɔ ni fɔmbili m-beni. Ee, maa yɛli ni a di a puuni m-biɛla. Ka hali ka a chaŋ ti suhi mɔɣu na bo. Man bi suhi mɔɣu, n chaŋmi a drug store ni ka n chaŋ ti da tima na ti nyura. Ka a ni lee, ka di a lee mi ni a gbɛhiri ma kum maa bee a bi mi? Ni daa yi mali alaafee la, so n-daa yi gbɛhira kum. To yɛn tɔni ti ka alaafee ka yɛli ma, a gba baŋdim ni n ka alaafee. Ɛɛh. Yisma, dama cham ti tuma. Maa ni lahi kali alaafee. A puuni biɛra. Amaa ka a lee bi deei, a bi doya ka chana. Pa taali. Man yuli m-booni Dagu bɔbigu lan ku be kom. Domin mana yi bi da, naanzuu ni da, naanzuu mi yi bi da, kpaligu ni da. Jɛlaw! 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 A yɛn saɣi a saɣirimi ka n wum. Ma buyi zaa ka n saɣi ma ni a wam. Naa ʒini ma. Ee, ni boya maa alaafee ka n boya. Domi Ɛɛ din ku beni nyɛla n kpahimla yɛtɔɣ shɛli ka bɔri ni m bɔhi a n-wum a noli ni, domin m mila nyini ka mi a yɛlimaŋli yɛla, ka mi a ka a bi ŋmari ʒiri. Di zuɣu ka m bɔri a na ni n ti bɔhi a, Ee, zuŋɔ daba ayi, boli gbaai ka a bi lan kpɛri na? Ka ŋɔ ŋɔ zuɣu n yi ku ka a ti bɛ ni la yɛtɔɣ shɛli gba. Zuŋɔ daba ayi ni bi lan kpɛri na maa, a daa bi nya ni chaŋ ti deei mɔɣu maa. Mɔɣu maa ka n yina tam di sura, m maan pahi yuui ka a niŋla naɣifiila, ka yi daa ti be a duu la ka yi niŋ na naɣifiila maa. Di n-chɛ ka m bi lan kpɛri na maa. Ka yɛtɔɣ bilifu ŋɔ mi zuɣu ka. Boli mali a ka a chaŋ ti suhi mɔɣu ni. Boli bi mali ma, ni yɛra n ka alaafee n ka alaafee maa, a garigiya. Bɛn gbɛri yɛli ni di a chɛ m-banza yaa fi zama m-banza. Pumpɔŋɔ ka m baŋ ni niriba ayi ŋɔ maa Naawuni zuɣu yi niŋla zaɣ yini maa. Man mi bee n-garigi so. M mi ni yɛn niŋ ya shɛm. Ni boli a kpee maa ni o gba yɛli ma mi ni o ka alaafee. Ka wula ka yi niŋ di yɛn ka alaafee naŋgban yini? Chɛla ti lee ku ka alaafee naŋgban yini, a mi ku yi nti ka a ti bɔhi yili ŋɔ a mi boli beni. A ʒini yi nti kuli ka a ti bɔhi ti so di alaafee zuɣu. Ka a zaŋ ti la yili maa zuɣu a mi yi ti gbubi paracetamol a ti ti so. Wula ka a gba yuunda? Ai, ka nyin ni yɛli shɛŋa, ʒini ma, ʒini ma, ʒini ma, ʒini ma. Nyin ni yɛli shɛŋa, nyin na mi yi nti ʒi kuni na ti ti ma. A mini ti ma kpaɣi ti. Ko ti zaa zaŋla ti maŋ na. Ku miri ka zuŋɔ a lahi yɛli ma ni nyin ma ni zaŋ a na. Sokam zaŋla o maŋ na. A zaŋla a maŋ na. Domi a yɛtɔɣ shɛli a yɛtɔɣ yoya ŋɔ maa gba wuhiya ni nyin zaŋ a maŋ na. Di vuo bɔbisi na ni a ti tuma. Naawuni zuɣu yi niriba ayi ŋɔ maa hal ka jiŋ zuɣu di yɛn zami ni yi zaaha biɛrimi ka ku lan kpɛna, to sokam ŋun kulim o yiŋa bee ka yi laɣim zaŋ yi dɔriti maa laɣim naŋgban yini n-chaŋ ti wuhi dɔɣita chɔɣu. Ka o ti ya, Eei, o yi di nyɛla kpaɣisi ka o yihi yi kpaɣisi ka yi chaŋ yi chandi. Maa pun ŋɔ a jia ni ti zaa zaŋla ti maŋ na. To ti ni zaŋ ti maŋ na maa n-nyɛ so di ku lan kpɛna maa. N yɛn milila kom duu, a mali mi yɛtɔɣa gbaliŋ. Wai! Ka daa so ku lan kpɛna maa, yi mali ni gɔɣira. A nyɛ ni bari chicha kpɛna bɛ a bi nyɛ ma. Ka mani ka yɛri maa. A ni ni moo maa a bi nyɛ ma a bi nyɛ ka ba chicha kpɛna a deeri o mi. Asiba m-bala ka a chaŋ a chandi kana ka niriba ti nyuri bɛ tii chɛɣu ti ni je yɛltɔɣa lala maa a yɛli a ti nyarimi ka di yirina bia nyee ni di bi niŋdi lala. Latifa ni yɛn ye bɛ ba ka ku chɛ ka n ye ba ka mali no gari m bi bɔri lala o. Ka lala di zuɣu n chɛ a chɛ a tii yina bia nyee ni ka m mali o wolisiri ka yuŋ paai ka a lirigi a gbuni bɛ. Nyini chɛ ti ma lebe ka N dii bɔri ma m bi bɔri lala fa m bi bɔri lala. Chɛ ti ma lebe ka Bɔri o ku chɛ. M ba ma wula a na daa nya ma. Gaafara gaafara. Mami mami. Ko nyuri zaa. N di zaa. Ni n ye bɛ ŋɔ to ka ku chɛ ka n chɛ n ye. A ni ti nya tia maa nyurili ka bɛ pia kom ka a tuuri niŋ nyuri maa, o noli ni wuɣi ka ban karingi noli maa. O biri. O biri. Bɛ puya ni kpaŋ kuro lan ka chɛliya o ma ni be shɛm, o bia be laa. Ɛɛ, mani wuhi. Maa ti mo mi nyaɣisa. Boya ni ma ka nyu. Maa ti shɛli din nyɛ tankpaɣu maa ŋuna. A ni ku nyuri di nyaɣisim baa bela di Hey, yi ba yi bi chɛ gbaa ka booi ti ma na, m mi soli zabi. A ti a bɔri maa, ti ni bi bɔri yɛltɔɣa pam. Yi mi ka m bi diɛmdi dibu yɛltɔɣa, boya niŋ ma. Paanu ko n-kpalim. A yɛn baɣili kum na ka ʒi tia maa ni. Ka ti nyu ti tia nyaɣisili ŋɔ ka a ʒiya. Paanu ko n-kpalim. O noli naɣ ka buŋ noli maa. N di a bɔri maa. Paanu ko n-kpalim yi. Man malila m paanu, man bi bɔri vuri. M malila m paanu duha. Niŋya tia maa tima ka n gba nyu. M ma to booti kom maa. Saaya niriba ni o yi dana n ku tooi tooi lala. Ma ti a go. O maa sani ŋɔ pahila. To di saaya a ku sani maa galisiya. Nyɛli n di a bɔri maa. To paanu maa ŋuna a ku lahi nyɛli yaa. Domi m bɛ n taala paanu maa ka nyu ti maa ka a mi ni eh. Man je a paanu n sabi bin daya n Eh, man gba bi lan tɛla a gba. Aya kurukuri yaha kpe duu ti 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 paanu tiŋa yaha. N ka ti zuɣu ka a kanna ya. Kpɛm maa. Mama, hada, ka ku yi ka hada kanna, ka ba bi lam bi nyobi, ka ku ta ba ku Ba ku nyɛ paanu maa. A bi buɣuli ne ka bi deei bi suŋ paŋ liɣiri maa kpɛm ti nyɔ ti lena. A nyɛ a baya. Leen gɔra maa lɔŋ di biɛni. O daa ku nyɛ nachimbila n ku zo zaa. Man daa bi yuli ka o nyɛ shɛli gba di zuɣu n bɔri paɣali bi nyɛ mani. Duɣu lan paai o ku tooi lan niŋ hali o bo paɣa maa na ti su o ku tooi niŋ. O kparigi ya daa. O gbarigimi. Hali ba ba wa n Ma o Wɛ ka goro maa lɔŋ ni. N da paanu na tabi ka a tɛri ni ka goro lɔŋ ni. Paanu maa ka goro maa lɔŋ ni. Aku admi abala ima. Eh, yin maa ki. Latifa, yaa nyɛ paanu maa nyɔ tii maa. Yaa sɔŋ a paanu maa. Goro lɔŋ ni. Ti n bola paanu je yuŋɔ ni ti da nyu ti. Ka chahi bi kpe goro lɔŋ maa ni ti kpuɣina ka ti ni nyu. La ilaha illallah. A ni yɛrim kaman bi gariga maa, man mi laa palimi a lan pala paanu shɛli polo pihim bindira a nyaaŋa yaa pihima. Latifa n niŋ a jɛŋgbara tim niŋ paanu maa ni wo. Naawuni yi ŋubiri yin kpi fa. A ni la bo. Jɛŋgbara sim niŋ di ni wo. O yi ŋuna ti kpimi. Domin din ka tini pun ŋɔ naa maa bee. Ne a mama ku ni ku yama njani ku kpema. Ami. O biɛ bɔri maham. Ka a kahi sa ta dabi n paagi a maa. O yo. Cha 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 bi bɔri vuri. Ka sa ta dabi paagi yi ku kpi n sɔyi maŋa. Naawuni yi ŋuma pari o nti yaanim do tiŋ ka nya. Yi boli ma. Ka timbi gba do tiŋ ka nya. Domi a ku tooi mali paɣa ni bihi ka bɛ ku tooi di a bini. Paanu mi ŋubi nyɛ din ka bɛ ŋubili ka a kana ti yiɣisi di zali a ni wula. Ka n baa mi hali. N kana yi bi lo so kabiri yo dabili nyɛ ma. A ni maa maŋ kabiri ka zaŋ li puuni n ka bi niŋ o la bi gari o la amusi maa. Amara ba. Hanya suru. Eh. Kaola. Ah, ni yo. Oi, a yang biak ula. Man un ya. Oi, a ana na na bi ko. Oi, ali ye. Ya mara. Anya ana uma. Na ma bo a ina. Man kam na ti a nya da lafiya. Oi, na un yo. Sa zuŋ a bi chaŋ mɔɣuni. Eh, ai ye yang la mo ma ni. Ya bi un ma uli. A nya bi ni yo bang la ma. No yang ma a mu do do lu. Oh. Eh. A nya bi. Ka do kpimi. O mi mi o na wa ma ku ya ya. Ka ni yo yang a yim do ur ni. Oh. Eh, ya ma da. N bi nya ka yi chaŋ n dolisi na Eh, oi, ali ya ya ma da. A mi ya mi ya. A nya ni nya wa ma ni ni nya nga. Wai n ku yi a nyaaŋa. Dama. Maami ya, a ʒiya ŋɔ, n na bɔrim laɣisirila laɣiri ni n-ti a. La. Ka a kana ti bɔma bee wula. La. Oi a ma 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 ali ya. Na ya mi ya. A niŋ la ni o dɔɣiri la mi yuma. Na mi a nya ni o ni o nya o ma. Ma bila bɔri yo a o o ka ma bɔra. Na. A kpa la mi o. Soro. Wa jamara jamara. Soro. Oi. A saɣa ka yura yi. La mi o. A ma ali. Zaɣa ne ka n bi nya a ku Ali ya min ana jama yo par ya pam. Eh, Simro! Simro! Marama. Amungulala. Ma min yara. Na min yara niya. Amasasha. Yi. Mulengo. In abi miyo. Aba. Kana yire. Yira. Yi pam pala. Kuma hali hali. O ti yina tiŋ kuma. Sana. Ye bo niriba. Ba yɔŋ o kpɛ. Hey nyiri ka ada am am kpɛna shɛ muwa a kpɛna nyiri yaa bo tura. Dodo na bo a baba a ma ba la tu ni bo. Ma. O kpɛna ma di duhiri la ina. O no ni ŋmɛ ka chɔri la a fa no ko nya fiɛfta. Naawuni yi ba yi bi chɛ niŋ ni sichɛɣu wa ka di nyɛ lafiya na Naawuni ni do sakabiri. Niŋla. Kana. Niŋla. Ayi ni yili din ka yina. Ba karisibu yiŋa. Karisibu. Yili yi kpɛna niri yiŋa ka o dabba ʒiya a bɔri a baba ka o waha a gba yi bi o laa tu ni niŋ ka daa yɛn liɣiri ŋɔ a shɛli bɛni. Shɛli bɛni yaa dii ka sa. Oo aba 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 to zaŋ na yaa zaŋ na. Woyo mangbanyali Tama yulim nimdi mashamu Dusu cheliyen tali Woyo cheliyen pama Yulim kubilga Woyo Ka voli mala n ʒila kpe bee o ka a yina ti ʒini n tom kpaɣi a yino ʒi ŋɔ n ʒi n guli ma wula eh? Ni pɔri ŋɔ ka ti a nini. Dina piinda maa maa ni bi yɛra ku wum. Mam zibilifu ŋɔ ka n ti a. Nyin bibila, bibila nyɛla ka a mi yi n gbe. Bibila nya ka a mi yi ka ku kuna. Eh? A vi m-bala. Mi ya ni yi zuŋɔ bihi yi bi zɔrila yi mi bi zɔri takahi. Ʒaamani shɛli bɛ daa niŋ bia amiliya ka o bi pali. Vi n-nyɛ li ti o tiŋ maa ni, amaa zuŋɔ yi ni zaŋ li mi leei ni laafu. Din wumya pam. Ma mali soya nti chɛ a tɛha ŋɔ gbaai ma ka n tabi n jɛrigu maa, yin gbi maa soya. A bi nyo bi zɔri vi ka ka ʒe yɛrili ka nachiinsi shɛli n-nyɛ li la. Di yɛn chɛ a di niŋ viɛnyɛla ka m bi lan yi n-gbi. Bɔ n-yɛn niŋ viɛnyɛla? To ma di soya ka m bɔri ka yɛri ŋɔ maa. Din yɛn chɛ a yi n-gbi ŋɔ maa bi lan yi n-gbi. Ka n kpalim. Wusa ka a daa lan chaŋ ti gbi. Eh? Ya a daa gbe maa hal ni zuŋɔ. Ma yaa ku foma. Foma. A ku niŋ ma hal ka fo ŋɔ nim ti gbibi ni a mali la hal. Kai. Eeh maa a dɔɣi bia yoli. O chɛmi ka o tab para yuli. A dɔɣi bia ʒini o chɛrimi ka bɛ bo yu pala m-pahi a yuli zuɣu. Ka a yiɣisi ka a yiɣisi n sani m bi bɔri ninkpeensi ka a yiɣisi tum o ka vi tuma ka vi bi mali o ka o ʒiya ŋmari ʒiri jiri. Ni chuɣu yina ti vo ka di naai, ka yin gbe ka di ŋmaai, ka vuri maa ka di ŋmaai. A ni chɛ ka ŋun yina ti vo. Ma sibiri o. Wai m ba, wai! Dina kuma Naawuni ni bɔhi a ti ma, m bi niŋ a yɛda. A ni tum ma biɛrin shɛli ŋɔ, m bi niŋ a yɛda. Ŋuni ka daa nyɛ ni kuli wai wai Naawuni zuɣu a yi lan yaagi a noli ka lala bini ŋɔ yuli yina a noli ni ni ŋmahi ma a nyingoli ŋɔ ni n chɛ ka lala bini maa ka n yi mini o ka o yuli yina a noli ni ti a yɛlli. Bɛ zaŋ a yɛli shɛm a ka daa wahala maa zaa san shɛli a ni yɛn yo ma m-bɔŋɔ. Ninsal so ŋun ku tooi lihi o maŋa ka nyɛ ti yɛn ku a maŋa n-kpahi a maŋ ti pahi o zuɣu. Tom pomi ka bi labisi. N nini yi lan nyɛ lala bini maa yuli ŋɔ, to di pa nyɛ naɣila mani naɣila ŋuna. A ni kuli yaagi a noli shɛm ka lala bini maa yuli yina a noli, fom a noli n-ʒi kpe n-jɛviri n-nyɛla n tarima. To a bi bɔri a maŋa, nyin yim n-yili o, di suuni a chaŋ ti kpali lala bini maa nuu ni. Oo, man yi mi la a sahi. Ashe nyin nimmohi zaa ka a niŋdi maa. A nimmohi ka a niŋdi maa. A ni kuli bini ŋɔ ka m bi dim m bihi li, nyin shini ka bɔhi ma. A baŋ ka di ka a nyɛri lala bina ŋɔ maa. Chuɣu yi gɔrim maa n-kuna maa ni a tibili n-kpɛma ka bɛ yɛra ka a bi wumda. M ma ka a ni saɣi ka di dim ka n kuli maa di so. Nyama, a ʒirimi yɛtɔɣ shɛŋa maa bin chɔɣisi ŋɔ. A shɛli bia ŋɔ maa yi shiri o n-di nyɛvili fa. Man mi lee diɛma diɛma ka a niŋdi bini ŋɔ. Waai! Laa ilaha illallah. Naa ni chɛ a ya ŋɔ nim wum yɛtɔɣ shɛli bia ŋɔ ni yɛli ŋɔ. Dama bia wum li bin lama, n dimnim ni lama. Sɛrigu waai takahi. To ka zaŋ bini niŋ kom ti n tiba na bɛ o. O di saha ti saha ti mali kom loori. Dagbaŋ mi nyɛ ya bɛ o. Alaafee n nyɛba. To yɛma alaafee. Ee di daa niŋmi ka ti dee ti kana ti dee n ka ti pulo shɛli nyaangi ŋɔ. Bɛ nyɛ pulo. Pulo pulo pulo. Ya gaba. Ah gama bu aba bu gabse. Te mi petro sele ŋɔna maa. Ti yi ŋɔ. Ee. To da rana ka ti daa nyɛ dee paɣasaribili so dee sambani maa ni o bo ka o yɛli ti ni o yuli Samara ni o yili ŋɔ ka o be. N da pala. Kama ti ku bɔri yuma ti bɔn ti niŋ amili labisi mini tiŋa. Wamba ku bɔŋɔ. Shɛli n tahi ti nam bala. America ka ti yina. Ti naba ku zaya zuɣusaa, yi ku saɣi ti nyɛla ŋun yɛn niŋ a ni. America. Wai, n be darisibu. Ti daba ayi. Na. Wai, ka gɔrim bɛ wula. Na, shimintiŋ nim maa bɛ wula. Oi. To, samara in bia n-ku bala, o ba n-ku bɔŋɔ. Ti niŋ kuli ŋun dɔɣi o. Samara shee ŋmaa maa ŋɔ. Oi, a bi nya. Ti niŋ ku dɔɣi o, ti bia n-ku bala. O beni. Chaɣ n lee duu. Lee boli o. To. To a nyɛ bɛ o. Samara! A nyɛ Naawuni yɛltɔɣa bɛ o. Kamina ba boonda. To lala m-bala. Dinzuɣu maa a ni kuli yɛra ŋɔ dee, ban di dee tarimiisi ni n-niŋdi binyɛra maa, ma ban ku ba ban vari vali la, ŋun na nyɛ ŋun bɔŋɔ maa. Samara, Samara, puhun saabu ŋɔ, puhun saabu ŋɔ. O a mi ba bɛ o. A mi bi yɛla. Samara, o ka ya ba ya ya ma ni shi. Eh, shi mbolo ma. Shi mbolo ma. Ko Samara, ba sai. Isima, chema koko da ka chen ma bi o. Chema chema. Ka biɛhi kuli neei shi shinkaha nim la ka ban ŋmali suuri bi noli. Zimbuli maa za duu a ku tooi tooi ka a nyɔri larigi ka ʒiya ni dee. Ni darisibu ka wula ka a yɛli? Eh, ai, yi kuli nyɛ o ma. Tini bɔra yɛm o. Gbaŋ ŋɔ yiri dee gban shɛli zuɣu ni ku ʒiya ŋɔ di yi tɔɣisiri dee yɛlimaŋli di naan yɛli n gari gom pam niŋdi a fiilanim suhu Naawuni pam. Wai! Di zuɣu bɛ ku lan moli jiŋli, tinim bi diri saha. Ai, tin dee zaŋ o chaŋ, zaŋ chaŋ yuun din kana, ma musulinim nyɛ ya, din tahi ma. Allahu Akbar! Wai! N je darisi. Hal ti nyɛ yili ŋɔ gba shɛli ŋɔ gba. A yi yili ŋɔ, eh? Di ko paai kɔɛ dɔɣi ti chaŋ kpɛna maa zaa bi bahi mini tuuli ka kpari chɛmsi bia. Ka vunda ka yɛn niŋ amiliya maa? A di sa Tini n ŋuna liɣiri beni yi ai yi ŋun dee ku saɣi ka yi saɣi. Amiliya maa yi kulo ka yi ʒi o chaŋ simi tiŋ maa bee o. O saɣiya, o saɣiya. O saɣiya. O saɣiya, o saɣiya. Ti saɣiya. O ba ni ku saɣi ŋɔ ŋuna ti saɣiya. Ii. N ti nyaɣisi. And the pure water. To koi na niŋ a barika. Ii na niŋ a barika. To kulan. Samara garisar ba soli. O baani. Garisar ba soli. Din yɛlo binshɛɣu kam zaa ku nyɛla dooshee maa. Jama jama jama. Saliba soli. Chaɣi chaŋ. Nyini nyini. Kam ni saɣi tiba. Sima. Chaŋ ti saliba soli. Saliba soli. Bɛ ku yɛli binshɛɣu kam ni saɣi tiba. Jimjina mi yɛn labisi ti nyaaŋa. Oi. A nyɛ ŋɔ. O ni chani doli ti zo maa nabili chingiri bee nabili chingiri. N de darisibu nabili chingiri ka a yɛn yɛli. To chɛli ka wum. Ka laɣidira ka binshɛɣu yi duɣi ya yi ni yɛn mi niŋ shɛm duɣi ka ti lahi kana bihi ka di bɔŋɔ ka ti yi pun nyɛ bihi ŋɔ bɛ lahi nyɛ Oo Zainab nyini mi nyɛ bia sa a gba yɛlim o yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli ka yɛn yɛli. Yɛlim o yɛlimaŋli. Ayi ka ni yɛn yɛl o yɛlimaŋli. Yɛma. Hali puugi gba ban bi puugi. Ka m ba du o bini o ti ni yɛn kpi Zainab, man jɛmi ni n luri ba duu maa ni ka di ti ʒɛya ni mani nyɛ nyuli lana ka n yaa di yu biɛɣu ya ŋɔ ka chɛ n naan liri ba duu maa ni ya bɔra bi maɣali n ka o zaŋna ti ya ka o dihi paɣaba bia n nee bɔɣi o yiŋa zom Naawuni a ni di chɛna a zaŋ di so ni a zaŋ binshɛɣu maɣisi a maŋa m-maɣilim a naba dolo kpe ka o gba maɣilim gbuni kari. Biɛrim be ti yili ŋɔ. Biɛrim be ti yili ŋɔ. Ai! Ama yɛtɔɣa maa yaa ka ʒi yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ŋɔ yaa, Naawuni m-baai do ni ʒiya maa yaa, ninsalinima n-liri o. A nya jiɣila? Laa ilaha illallah. M-baai du. M-baai du. M-baai du. A yaɣali niŋ bu Bɔga niŋ. A chi ŋubi nyini a maɣalim shee ka tulo tulo. Ah, i bi biɛrimi, ma yi biɛrimi. To ku biɛmi ya, bia ya ʒi n duu. Dam bia ʒi ti duu, a ni garita. Ka a daŋ Oh, wai bia, o nya, o nya kusasa, o nya kusasa, yan ko. Zalima, Zalima, a daŋ zuŋɔ maa na, a zuŋɔ maa na, a ka chinchin din yɛn tooi ka o su. Man chinchin ka a kpari tiri ka o sɔra. Ɛnti mina o se, eh, o ye. A bi nya a vi. Mina mi yo sa. Ni yɛn yaala tɔɣa shɛli, a yi kuna, nyin kpaŋ maa maa ka a da chinchin maa zaɣ palli n-sɔŋ ka chɛ. Mani zaŋ to. Nyini zaŋ to. Mani zaŋ to shɛli. Man da, man da da. Ka lee fiɛla ni chinchin. Ka di nyɛla tiri chinchin ka zuŋɔ ka ŋun ka daa da naa zaŋ. Mi napɔŋ kura lana ni lee Hey, hey, hey. O diya, o diya, yan, yan fiɛ, yan kɔ, yan kɔ. O diya kamina ka ti kɔ. Gabra. Ka a ma ŋun kɔ. Naanzu m-ba a bia bi chani shɛli. Hey! Ni ku tooi fɔ chinchin maa nyɛla shee yɛn nyɛ o ŋɔ zaɣim ka o ʒiya maa. Wei! Wun nin wei! O shɛ! O dee ka sa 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 oi! Mani! Hey! O bi wumdi na, o bi wumdi, o bi wumdi ba shɛ che kom. O bi wumdi ba shɛ che kom o sili. Ka suli ka dirli. Fiɛ! Fiɛ! Ka ka diri zunzun ŋubira dan dira. A ta ka yaa bahi mɔri naanzu ka ti di ʒe viɛla yili ŋɔ ka a chaŋ ti zaŋ a maɣilim kpee gari ti kpɛri duu. Kurombe o da eni boto n-nyɛ li fii. Eh, di kuli ni boto mi. Naanzu na bi nyɛ bi nyɛ to. Chinchin ŋɔ a paati di ko. Chinchin niŋ vativati ŋɔ ni latilati ŋɔ ma biɛrim yɛltɔɣa Chinchin ŋuna maa yɛn ni ku tooi paɣali. pirigili maa a wumdi pun yɛla maa. N ŋɔ zaɣim ka o ʒe maa. Paɣa n-nyɛ diri Chinchin tuuni ŋɔ di duhiri ba. lala. Ma ni ku nyɛ shɛli. shɛm maa, a ni nya bahi zaŋ wɔhiri o. Ɛɛ, n kom baai du bini maa, nimmohi m-pahi bala maa. Yɛri maa yaɣiya. Nyama chɛli lala, a lan di vi, di wɔhiri ti niŋ daangi puuni, chɛli ti niŋ. Yurilim kobilga, wayo di kana Paɣa ni ta palli gaafara yisima ka san guui bia paɣa zuɣu ni kuli nya a suhu kuli maɣirimi. Bɛ na gbaala n sala ŋɔ ka n tam di ni. Samara! Wai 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 wai. Samara! To, bɛ bi mila din niŋdi shɛm. Nyama! Ai! Samara! Naan zuɣu a ba ni kuli nyɛ nachimbila hali ka ti mali ti dɔɣi ti bihi ŋɔ hali ti naai ŋɔ. Man na ʒi nya ka a ba yɛ bini ŋɔ ti ti ma. Ka a sahi kuuwa. Wai, kai, Nyamani, chɛ Naawuni chɛ di bia ŋɔ. Samara, Naawuni ni dɔɣi a sani zali. N daa bi yɛ naa kara yino. M bia bɔri ma. M bia bɔri ma. M ba ba nyɛla daadama mini na bia bi tɔri wali. M bi bɔri shiri ku yɛltɔɣa yaa jɛviri fa. To, n jɛviri. N zaa lahi nyɛla daadama. Man ka kpa zaa daamu chiya lana bɛ o. Ka n waya, a yi shiri ku yi sambani ni ti kanna, ka bia ŋɔ ʒiri dabini ŋɔ na ti ti a bia, nyama, nyama. A yi yiɣisina ti ku nya ni daa ku nyɛ paɣisarili ka a nyɛma guui doli ma ka a daa ni mi ka na yiŋa ka ka ti o ye liiga ŋɔ tɛ tɛ ti o. Ka bia ti dali o na ti di. Ka n yo koli ka na mali ka na yiŋa. N yo fura ka na mali ka na yiŋa. Soŋ to. Na soŋ. O mi zaŋ zaŋ O mi zaŋ zaŋ to. M bia bɔri ma. M bia bɔri ma maa bɔri shɛli n bɔri. M bi bɔri shiri ku yɛltɔɣa. Wula bɔ zamba yɛltɔɣa n bala. A na ʒi nya ka ninsal dɔɣi bia ka doli shee wula. M ma yɛlimi o, yɛlimi m bia bɔri ma, m bi bɔri vuri. Na wula. Samara wula ka da bini liiga mali o na. O ba ni wula. O saɣiri ka bi deei bi kihiri o nyingoli ni maa. Nyama. Nyama mama. Yisima zaŋ cheche maa dee m paɣi zobɔŋ naam dee kparigu ka yɛn chaŋ. Laa. Amaa a nyɛ ŋɔ a ku ti ka bi tabi chaŋ mali man na ŋuna kpaan na mali na o nyuɣu. Buɣu nima ka o birita bimbira maa. Shee je ŋun kula ka o gbahi alaha. Nyama. Tum ke jawa ko kanina. Timo. Sangda ka jam sangda. Sangda ka jam. Sangda ka jam. Dabacha. Ai. Naula. Bɔŋɔ ima. Bɔŋɔ bi ye bɔŋɔ nyɛ ka di bɛn kukoli ni. Ono. Ami yɛr uma bala. Bin yɛri dini. Kam samara zaŋ yɛ zaŋmi chaŋ kparigu yi ka zaŋ ti ta. O na nyaŋ na ma na nyimi no o ulma o lan ana kpi. Dani mo yɛra ula. Ami yɛr un nyɛli. Ai. Mama nyɛ ni yɛ ma mini. Na an na ʒi fam. Wula. Nyama ma kama na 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 ma mi yɛr uma ni ko kpɔŋ ma. Wula. Ai. Nyama. M bia bɔ ma. Ma daŋ de na daŋ na na n dɔŋɔ ani nyɛhi. N dɔŋ ma. Oi, m bia bɔri ma. Bɔ a niŋ shɛm maa. Bɔ ka n bi niŋ? Naawuni zuɣu takahi diribu ni, a kpee na kani. Ti ni bi zaŋ ɛɛ takahi diribu nam ti a ka a di, shee je n-nyɛ ma. Bɛ ni boli takahi diribu maa bi bɔri lala. Naawuni zuɣu a ni tindi ma bia ŋɔ, bɛ nyam mi na. Naawuni zuɣu ni wula bia ŋɔ dɔɣim dali, a daa chaŋmi ti wari simpaa. M bi bɔri yɛltɔɣa. Bɛ zaŋ lala kpɛ ma. Takahi diribu shɛla. Ka yɛtɔɣa shɛli n-nyɛ li ŋɔ maa di pa yɛtɔɣa shɛli yɛm o liiga zaŋ ti o. Samara daa zaŋ liiga ŋɔ na ka a yɛli wula? Ka a yɛli wula bɛ a bɔri ma? Yɛ liiga maa na ka yi man gula ma n-je yɛtɔɣa n-je ni niŋ ka bɛ yɛn niŋ vain yi dala man bi bɔri vuri domin n ni deei suɣilo shɛŋa hali ti tooi dɔɣi bihi ŋɔ maa n bi bɔri ni n niŋ biɛla kɔŋ bihi maa daanfaani yɛn biŋ maa. Yɛn chaŋ ti yɛ kparigu ka labisina kparigu yɛbu zobɔɣu na kparigu ka a yi mi. Din bɔŋɔ din nyɛ dilo ni a kparigu a bi chani shɛli, yɛn liiga ŋɔ na ka kpe n-taɣi nɛma. Naawuni yi yɛl a ku di saɣim. Ai, a ŋmari ʒiri pam, ŋuni n-yɛn duɣi saɣim maa ka o bi di li? Ŋuni n-yɛn duɣi saɣim maa ka o bi di li? Yɛn li na, a bahi, oi, oi, ashee, koo. Di ku pun chana zuŋɔ, o nuu ku gari kom maa. Naawuni zuɣu pɔhim ʒi o maa na. Ka wula ka o ti doya la, o lula kpili kpihir o. Yɛma, ai, di ma ya, kpa shɛli ni sa dari la, oi kana ka a zaŋ Wula yi bari ŋɔ kana alaafee yɔ. A bi ŋun na ka di bɔba wula, a ti garigari din bi nyu. Eh, din bɔba a Wula o biɛrimi. Ba mi gba ni so ʒe ni, a nina ni ku yɛra la kpam yɛtɔɣa. Oi. Afa wula n-ti paagi ka bɛ ti n ŋɔri takali kuyi maa. Ma mini la dari mihi o dari mihi yiɣisi ka yi niŋ Ɛ afa. Afa din sɔɣili yiɣisi ka n bɔhi a yɛtɔɣa shɛli. Afa yiɣisimi ka n bɔhi a yiɣisimi. Yiɣisimi. Wula a kali alaafee. Alaafee yɛn ti o ya. Ka a lee mi ni bambɔŋɔ maa a ni dɔbi zuɣu maa Dagban yili puuni bala. A mi ni bɛ mali yidan bee bɛ ka? Na a tini yɛlo bɛ ma a bɔri. Man kam na ka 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 ni yɛra ka a a bi maami ka niŋ bin ko buɣa nina mɔhi ko luhila loori maa a bi fɔn noli a ni baŋ chɔ a mi ni bi mali paɣa bia a bi mali yidaana Eh, a kuli ni yɛba ni bi mali paɣaba. Eh? Ya mi ni bi mali yidaana bɛ A ka ti bɔhiri yɛltɔɣa ti ŋɔ ti yɛltɔɣa ka a mali maa bi mi ka wula ka a do yino zuɣu ka kahi naba pa yino zuɣu maa bi mi. Oi laida, m ba du. M ba du, m ba du. Ŋɔ yaa, a nya o. Alaafee gbirr n-yɛn ku o. Eh. Kalaba paɣa. Eh, kalaba paɣa. Kara dee. Kalaba paɣa. paɣa. Ti zaŋ kalaba doo na ni ti dee ti firigi man dundɔŋ ŋɔ. N'o ti baligi ti paɣa. O ni firigi yaa, o ku lahi firigi ni i gba ni nya. Paɣa chɛ ka o kam na paati nima. Di maa bini. Kuli zom yom ka doo ŋɔ yina paati zuŋɔ ka o yɛn baligi. Zuŋɔ dabisi ŋɔ ka kuli chɛma. Zuŋɔ dabisi ŋɔ doo ŋɔ yɛn yina o paati bɛ. Ka chɛ mi kpuɣi niriba zuŋ kpuɣi niriba nɛma zaŋ niŋ a pa gɔri baaji. Baba. Ŋun ba. Oi. Da. Ka takahi yɛltɔɣa. To zuŋɔ ka di yɛn baŋ yaa. Eh? Ni ba yi kpi bi labiri o mi kaŋgu. N dee zaŋla bin ŋɔ n-chɛ n-vubigi o zuɣu ka o kpi. Mbaadu. I ku tooi paɣisi ma man ni niŋdi binshɛɣu. Man dimi ti ka niŋdi maa. Mbaadu. Yee man dimi ti ka niŋdi maa. Di bi nya ti. Mbaadu. Naawuni zuɣu amaa zuŋɔ di dalimi tara yi ti lan kpɛna yili ŋɔ ka doo zaŋ yi niriba ayi ŋɔ sɔŋ n-niŋdi ya ka o niŋdi ya shɛm ŋɔ. Balinte nyini. Yoli niŋla nyin nyaɣisim hal nti yɛli ni boli ma biɛɣu kuni nyin ku gom m-booni li mi ka chɛ gɔŋ la. To a zuɣu ni ka a di ka nyu a nini ni yɛn nya. A ti ku nya ka paɣa so ku chani ŋɔ to yoli niŋ o shɛm maa. A ni yɛri li ka bi mi to a mi ni nya a ni nya dini. Naawuni zuɣu di chaɣi kpɛma bini ŋɔ. Paɣa tali bom Jeje! Ka chaŋ ti zaŋ paɣa vulima la na nti tom zuɣu ti chinchina zaŋ ti o zaŋ ti sɔŋ. Ee, ka daa lahi zuɣu ka yi niŋ ŋɔ maa. To n bo faa, n guri o ni lee chɛla yini ŋɔ dahin shɛli. N guri o ni lee chɛla yini ŋɔ dahin shɛli. chɛ ka o baŋ ni o ti nu buŋka maa na. Nyini Di nyɛ ban ti nyɛ nyin kpɛma nini hali ti ku paai tariga. M po Naawuni amaa amaa m mi ni yɛn niŋ shɛm. N ti yina ti sɔhiri kpɛŋ ŋɔ a ni yina ka o doya maa bɔ n-di pun niŋ daŋ niŋ na. Sokam sɔhim sɔhila a sɔhibu. A ti yina ti Mi di mi niŋ ka a sɔhirila ka dee Nokia n-kpe dee. Sokam sɔhimi ni sɔhi sɔhibu maa, man mi gba sɔhimi na sɔla a sɔhibu ka suli. Ma nyɛma daa shɛli beni n suhi ti yiɣisi rɛki ŋɔ ka yɛn zaŋ m bari bari zaa nti niŋ boola ni. A kuli ni barila ka bɔ. Naawuni zuɣu yi bi bariya ti niŋ boola ni, m ba Mahmud ŋun dɔni ti ka gbaai ma. Barila kɔmbɔŋ paɣa. Kɔmbɔŋ paɣa ma laa ka a booni o booi ʒi Ya ka n ku bia n suhi bɔra n ni tooi kpariya saafee niriba ayi ŋɔ maa n kpari lɔki n kpari n kpari gabiya ka yi ku lahi Ni ka nana saafee na A tim ʒiɛhi ni a sahi a ni ʒiɛhi ti ni mi ti niŋ shɛm zuɣu ka a di. To yi labbuna maa mi ʒɛla ka chɛ m mini yiŋlan maa zaŋ ti zuɣuri gbaɣiri taba n-zamzam yɛtɔɣa maa. To Samara pa ŋun ni dihi ti vi, ti ni kuli bɔri ni o zani shɛli maa, o ni zani nimaani. Iin, di zuɣu chɛliya ka yi suhu ʒiya. Iin, chɛliya ka yi suhu ʒiya. O ni ʒiya ŋɔ maa yi paai silimiin tiŋa. O di yɛn leei ba mi gba. Iin, dama o yi dandi bɛ shɛm lala ka o bi di yɛn leela shimiishi n-di dɔɣi shimiin bihi. O yi paai sahi ka o ti gbaai dɔɣi ka n yɛn chaŋ. Oi! Ai, ba ti yɛn niŋ gbana ka o kana. Oi, ka n gba paai. Aka ti bɔri ti saɣi yuma ayi ka naan labina. Alhaji ti saɣi Alhaji ti yɛn ayu ya yaɣaba ka chɛ dai. Eh, o ko o ku yɛli shɛli. O ku yɛli shɛli. Ye kuli zaŋ ma n-ti bahi maka polo. Ka ʒi o ni ka taali n-nyɛli. Ka polo la. Maka maa bi fabili di zuɣu pam. Ayo. Jiŋli puhibu shee zaaha maka yɛltɔɣa n-kuli bili Dibaa ata kam a gba daa be maka mi ti yɛn chaŋ ka a beni. To. Ka taali. Ma di ni niŋ m ma. Ka o lee baani. Samara. Lala n-nyɛli. Samara eh yo o mali mali duu maa. Samara yimna. Ariana bi su kom maa. A daa saɣisaɣi maa ninni lala, wula ka a saɣim maa ninni shɛm maa? To zaŋ bɔɣati maa zali ka kana. N yaa mali mali duu maa ni ka naan su ka a ku be duu maa ni lala sinininini bɔɣa niŋda. To ka di puhi dee n deei ba nima. Saɣimbuɣu maa, maa niriba. Dimbɔŋɔ mi di ka zi. Ti mi binshɛɣu yɛla ŋuna di lan ka zi. Ko maa ti mila di yɛla ka dee ban bahiri sambana ni maa n-lan bala. Ti tooi kahigi maa maŋa. Ka din kuli chɛ ŋɔ ki kuli lahi kpe doo bee buɣimi zaa pasahi ka ŋɔ ʒi nyɛ dini ŋɔ ʒi nyɛ dini ŋɔ ʒi nyɛ dini. Nyama na chɛri kom maa sun bi yɛn yi ka a lee zali ba soli ka ka Samara ŋuna o so chinchini ŋɔ zuɣu a ku lihi o ku nyɛla zaɣ ʒiɛ zaa a ti tari o nyini buɣili o ʒiya o ku pirigi ka ʒiɛ zaɣ ʒiɛ ku nyɛli o ʒiya maa vi n bɛ n bolo maa zaŋ o ki yi sam zaŋ o ki yi sambani din bɔŋɔ mi din wari ka ʒi Ŋɔ ka zi ti la di yɛla di pa din lan nyɛ dee baɣiri sambana ni la yɛtɔɣa n-nyɛli. Din bɔŋɔ din ka zi ti maa nyɛla wula. Ti mi ni tiŋkpaŋ bihi ŋɔ naɣ yino ma hankali ka o lan tooi wusigi baɣa bɛ nyaŋa ka ti bɔŋ ti zaŋ a chaŋ Nan gba ti zaŋ chaŋ a nyɛ ka yino ŋɔ zaa bɛ leei sabi ti a nyɛla to ti mɔri binshɛɣu ni ka ti mali yino ŋɔ zaa viɛnyɛla ka mali ŋɔ nan gba ka a dɔɣila bihi n-dɔɣi silimiin bihi a nyɛla binshɛɣu din chaŋ ti kana ti niŋ shɛm din ŋɔ la ti kana yiɣi din ŋɔ la ti kana suhupiɛlli. A mi niŋgbuŋ kom maa ʒiya pam a mi mina ti laɣim nam zuɣu ka so yɛn yɛli mi pun mi ka ti dɔɣi. Nyini ku bɔra bakɔi. Ti ni be nimaani. Ala, iri tan kam ti kana kpe ti ŋmanila bi fiili la. Anyɛla. Man yurilim yaa di ka yi sani. Yi yurilim ka di ka n sani. Di zuɣu di kan ya na nti yuri America ka ti yɛn je chaŋ maa o. Ka di zuɣu wula? America ti gɔbimi gbala yi ŋɔ. A nini neeya pam ka a yi a di fiila shɛli. Yi bɔrinim saɣi ti nya ŋɔ. Eh, eh. Na haza. To ku zaya. Maa mi, kamani n dina diɛmdim maa. Ʒiya ka n bɔ Ti da shɛli wala ni mi ni. Ah, ni wala. Do. Ma ga ta ti wa ka. Aba, bi wo zena ba shawara wannan sai. Samara, yɛltɔɣa bɔɣa ni shɛm maa. Kom ka o kpa chɛ nyɛma. Samara ka daa baŋ ka a kpɛma kɔri kom pali bɔɣati n yina ti kpaai chɛ. N yina ti kpaai kom chɛba a yɛn ku ti mi. Eh? Ka yina tini ku zaŋ lɔri ti yɛ biɛɣu ti zaŋ lɔri ti taɣi ka la jina duhura. Amma Jeremani. Samara Samara n nyɛ fili kpali maa nuu. Zimiya suɣulo kpɛmiya loori. N nyɛ fili kpali maa nuu ni. Din nyɛ dooshee mi wumya. Doo ti chɛba. Zimiya suɣulo din nyɛ dooshee n deemba di zaŋ ya niŋ taali maa wumya di zaŋ ya niŋ taali a ŋɔ maa paɣasaribili ŋɔ o zaŋ niŋ tam maa wumya America maa o ni chaŋ. Gafara yi wani ba. Wa ka wani gafara. Wai shi muna gafara. Ka ti bara. Ka mara ba yi to. Ka ti bara ba. Nyama. Ka darsi ku yɛli mo saa ko. Wula yi ŋun so n zabiri. Yi yi wa bin ma nyama yi yan zabra. Mini yan zabra. Wa yi mo nu no naba ka chende n biya. N bu kɔri fili n ba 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 ta ta ta. Yi wa la yi wa yin sa nyama. Kɔri kɔri fili. Kɔri fili. Kɔri Yan ya yi yi de yi bi ma. Yi bi ma. N wa yan bɛ darsi ba yɛri bɛlin bɛlin yɛ tɔɣa yɛ. Yi bi ma hono hono bɛ hono hono. Ka bɛlin bɛlin yɛ tɔɣa yɛ yi tiya ti ka niri ti ti yɛrɛ yi di ma de mimuni mɛ imuni. N bu kɔri fili. Ni ti yɛrɛ ti tari ma. O ku yi mi o ti kpɛri ŋmana di ma yɛ tɔɣa ni. O bɛna yi da ŋɔ fa k'o luhi o bee. Ala nyima to le ni chɛsi ma k'i mara n zaŋ tɔɣa yi bihi ma. Ti le ni chɛsi k'i mara n tɔɣa yi bihi ma. A ti ma ŋun la ilaha illallah. Naa mi na fɔ k'o luha. Ko ku to luhi ma. O ma mi n kpɛna ŋɔ yi yɛra binshɛɣu n ma bi mi o ni niŋ ya binshɛɣu. Wa bɔri wa bɔrila wa bɔrila n bala ko saasi bɛ n bala ko bu wa saasi. Nyima nuura. Wa bu wa saasi shee. Ye imri. Wa bu O wa yi mo saasi ni ka shee. chɛ ti bia. Wula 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 wula. Bipuɣimbila ŋun chana ɛɛ. Ye ku tɔɣa yi binyɛra maa. O ku tooi lihi ba. Baŋ ba O ku tooi lihi ba. Ka tima ka bi ti jaja. A voogi n yi dan ŋɔ shɛm ŋɔ ni voogi a yi dan ŋɔ lala a ku ni zuɣu ŋɔ ni. A voogi n yi dan ŋɔ shɛm ŋɔ ni a yi dan ŋɔ shɛm ŋɔ La ilaha illallah. Subhanallah. Oi, la pou. Na. Ka mala ashibiti titali maa ka ku zaŋ bia zaŋ chaŋ ka o ti kani zuŋɔ dabisi muna anahi maa ka bi ʒimi ni ŋmɛ kpalaŋ tusa anahi ka kpuɣi o n nyɛ saa zuŋɔ zuŋ kpuɣi o zaŋ yi chɛna o yiriya ni o yi sɔŋ maa de kuma. Ka zaŋ o yi yiŋa yaa mo ka kpimbaya ka a kpuɣi a bi mali o kpɛri luɣushɛli polo kpimbaya ka a chaŋ ti yo ashibiti ni kuma hali zaŋla kpim maa n-gari a yiŋ polo. Ku tooi zaŋ o doli palli man lɔɣiri ma baba n lɔɣiri ma. Ka yɛn lɔɣi ka bi naanzu yi niŋ ka n yino so kpimmiya bala. Naawuni Naawuni wuhi. Ka a mali kum zaŋ gari ka zaŋ gari yinsa maa ni wula. Naawuni Suɣu jima. Naawuni saɣila. Suɣu jima. Kumri ka lan zaŋ kum gari yiŋ sambani ni, ka yi tuɣi yuli ŋɔ. A di paya n-kpi ka a mini o dari ti yiŋ guli nyabu ni wula? To ku niŋ ma salintiya maa. Ŋun naŋgban tuhi ka kpuɣi ŋɔ, chama bɛ yuli ŋɔ. N ni baŋ ni nyini m-bala maa. Oi! Shia. Yɛn ka ti paai maa. N yɔ wɔligi mi eh? Wɔl shɛli m mali. Wɔligu chaŋ kana man gbuna pam. Gbuna mi ka di daabia n-nyɛ di kpalaŋ la. A ku gbuna mi ka daabia n-nyɛ kpalaŋ la. O ku bi bɔri ni kawan biɛli ni piibu. Ku chɛ ka kara gbuni ŋuna. Ŋmanila baa maa yi loma ka di tu. Gbuni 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 la luɣa kam. Gba gbuni ŋuna. Awe shima. Kasa. Ma chinchina maa ni. N bi diɛmdi chinchina maa ŋuna. Di pala. Awe. Chaŋ na darigi darigi n maŋ ka ti naan deei. Ka duu maa. Duu shɛba tooi kpɛri dinni. Ama duu ŋɔ duu nyɛ. Ka bɔŋɔ ŋɔ ti tooi kpɛ ka tuma ti pii. Shɛla naa maa ko. Shɛla naa maa ko. A kukuri di tɔɣisira n tɔɣisi ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ni ni ku di wahala shɛli n kpaba kpabiri shɛli. A bi yoma yaa ti bi kpɛra shɛla a yoma. A kpaba maa shɛli lan garili. Oo ka na yom maa ŋɔ shɛli bi garili shɛla a yoma ka kpɛ ti niŋ. Nyama a nyɛ ni zaŋ a kana ka ni shɛli ŋɔ maa di tu ni a lan tɔɣisiri liɣiri m mini a liɣiri yɛtɔɣa. Nyama a yɛn yɛla dibaayi m beri a mi paɣa yi chaŋ a yi kpe kali baa gba ka yi di pala a naami a bee n yo. Ai baaba to ŋɔ an ku saɣila yɛla a kuli yoma mi ya ka di kpe hali a lan to n-deei biɛɣu yaa di kama shɛm maa pun deei li naɣiri. N niŋ neei biɛɣu n daba ala ka n wa wari dini ka n ti ti dalimi n ŋmɛri nini a ba chaŋ ti kpe. Oi n zaŋ ya pa o kpe maa maa maŋ. Oi yɛlimaŋli n ku ŋma shiri kamani din be ma shɛm ŋɔ maa man dee bi niŋ mi ku tooi gbihi zuɣu ni. Nyin mi mini yo laɣiri ko nyin dee ni. Tamara, alaafee zuɣu ka ti kana maa. Ti ni pun kanna binshɛɣu zuɣu maa, din lahi tahi ti na ŋɔ. Ni yɛliya m-bɔra m ma, nimmɔhi ka m bɔra, di pala diɛma. Ka bɛ a yi ku saɣi ti ma, n ku yɛn lola amiliya dabisi ŋɔ sunsuuni ka n zaŋ a chaŋ America. Di pala n diɛmdi li. A bi nya a ni niŋ ma nir ŋmara ʒiri n-ŋuni din zoya ka di waɣa, amaa saha shɛli kani o kanimi na nti kumdi niŋda. Di zuɣu dim suhuri lihim yɛtɔɣa ŋɔ puuni, lihim yɛtɔɣa maa ninni ka saɣi ti ma. A bi nya a niriba zaa ni saɣi ti ma. N ku saɣi dihi ba vi. N gba mali ninkura ka mali tuzɔpaɣiba. N ku bɔri ni lala bini paagi n tuzɔpaɣa. Di zuɣu ni yɛra shɛm maa, m pala ŋun ni bahi yoli. Ni bɛ yɛn bahi yoli ka ŋɔ fiila n naa ku kana ni ti nya a niriba gba. Zuɣu ni yɛra shɛm maa, lihim di ninni samara. N ni yɛra maa, a wumdi mi? Yi ŋɔ zaa, a ni nya o ni kul lihilihi ka ti nya ya kɔŋko ka o yɛra ni ka o ni dira. Dinzuɣu a wumdi mi? Ɛhɛn. O di yɛn doli li kaman o bɔrila paɣa o bɔrila paɣa. Naawuni zuɣu paɣiba galisiya pam. Dinzuɣu o ni tooi a suhu o ni yɛn A yuli maa gba n je ni m baŋ a yuli. Kara ʒin yuli Baron. Zaŋ a yɛla chɛ ma. Nyini n-nam ma na dunia ŋɔ. Ka kana ti ya ni alaafee zuɣu ka a kana maa. Alaafee zuɣu ka a kana maa, ka alaafee maa bela n sani. Dɔr shɛli din mali maa ti laara ka n sani. Paa maa nini ka chɛ ma wumya ŋɔ. Ka n zuɣu ka a yi a tiŋ maa ni n-kuna. Ka a mi na yi a yɛri nyɛ ma ka a yɛn kana ti kpuɣi ni a bɔri ma mi. Nyin yu liiga ŋɔ pam ka yɛn zaŋ kuli ti sɔŋ ka biɛhi bi neei ka a taɣi shɛli yina. N ku saɣi niŋ a la. Ka yi tab zuɣu ka m beni. Man je laɣiri la mi je silimiin tiŋ doo ni ku yɛli shɛm maa zuŋɔ tariga di lan kana sani. Oh. A mi ni bɔrila m ma nyin chɛ ma n-ti kpuɣi o chaŋ. Man ba saɣitaa ŋuna. Di niŋdi la. A'a, yɛn ba saɣitaa. O saɣi ti ma ka a ma saɣi ti ma. Tɔ, m ba ni saɣitaa maa, a ni chaŋ ni a bɔrila m ma, ka o saɣitaa ka a zaŋ chaŋ. Samara, dim suɣ o taɣim fiila. Dim suɣil o. Hmm? A bini ŋɔ maa yaa, m bi baŋ di soli. Ka a ni ku yuli ya ŋɔ zaa n ku nyɛ paɣa. M mi suhu gbaaga. Kaman a suhu ni yi yu bini la, lala ka n suhu gbaaga. Ma ka a kɔŋko nyɛ paɣa. Dini n-wuhi ni n shiri yu a mi, m bɔrimi ni nimmɔhi. Nyama, a ni nya naanzu shɛli, ka yi ni dini ka a yɛn dan niŋ ʒɛrili, a ni bi bɔh a suhuri n-garim ma, paai maa nini ka chɛ ma. Paai maa nini ka chɛ ma n-jɛvuli. A suhu o yi a yɛla. Hmm? Hmm? Yiɣisimiya kuli, o bi bɔri yɛltɔɣa. Oh, Samara. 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 Noola. Ka daa shii je maa zuɣu ka a zaɣisiri ma maa. Nyɛ ŋariŋ maa lana. Chɛ ka di zani a tariga. Ka